Lala 32. Esha jajemɔ kɛ eshai faa. Ajɔɔ mɔ ni akɛ etɔmɔi fa lɛ, ni atsumɔ ehe eshai lɛ. Ajɔɔ mɔ ni Yehowa enaaa nɔsha ko yɛ ehe, ni ebɛ mɔlakamɔ mumɔ lɛ. Be ni mitsimɔ mihe esha nɔ lɛ, mita loo yɛ huumɔ ni mihuuɔ daa jenamɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ lɛ, onine tsii yɛ minɔ. Mimli hewalɛ fɛɛ ta, tamɔ bɔ ni latsaa be mli jeŋ dɔlɛ haa nii amli nu ŋaa lɛ. Mijaje mihe esha lɛ mitsɔɔ o, ni minifɔɔjianii lɛ mitsimɔɔɔ nɔ. Mikɛɛ akɛ, majaje mitɔmɔi lɛ matsɔɔ Yehowa. Kɛkɛ ni okɛ mihe esha kɛ tɔmɔ lɛ fa mi. No hewɔ lɛ, ha anɔkwafoi fɛɛ asɔle atsɛ o, ni kɛji haomɔ babaoo ba tamɔ faa ni etue lɛ, eninaŋ amɛ. Bo ji mibobaahe, amanehulu mli lɛ, bo obaa miyi. Okɛ miishɛɛ oshebɔɔ ebɔle mi kɛkpe. Mi, Yehowa, mawo bo ŋaa, ni matsɔɔ o gbɛ ni onyiɛ nɔ, mihiŋmɛi akaaka ohe. Nyɛkatamɔa okpɔŋɔ loo teti okpɔŋɔ ni leee nii, ni akɛ manyoflɛ kɛ sɛɛ kpaa woɔ amɛ dani amɛhiɔ kudɔmɔ lɛ. Piŋmɔ babaoo yɛ ha mɔ fɔŋ lɛ, shi mɔ ni hiɛ ka Yehowa nɔ lɛ, suɔmɔ ni sɛɛ efooo ebɔle ehe kɛkpe. Ao, nyɛ jalɔi, nyɛmii ashɛa nyɛhe yɛ Yehowa hewɔ, ni nyɛmli afilia nyɛ. Nyɛbɔa oshe kɛ nyamɔ, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛja kɛmɔ shi. Hallelujah. Lala 33. Yijiemɔ lala. Nyɛ jalɔi, nyɛnyaa Yehowa he. Jalɔi anɔ ji akɛ amɛjie Yehowa yi. Nyɛjiea Yehowa yi kɛ saŋku. Nyɛlaa nyɛjiea eyi kɛ kpaanyɔ ŋma saŋku. Nyɛlaa lala hee nyɛhaa lɛ. Nyɛtswaa kpaa saŋku jogbaŋŋ, ni nyɛbɔa oshe waa. Ejaakɛ Yehowa wiemɔ lɛ anɔkwale ni, ni etsuɔ enitsumɔi lɛ fɛɛ yɛ anɔkwale mli. Esumɔɔ jalɛ kɛ jalɛ saneyeli. Yehowa mlihilɛ ni sɛɛ efooo lɛ eyi shikpɔŋ lɛ nɔ obɔ tɔ. Yehowa wiemɔ naa abɔŋwɛi yɛ, ni ekɛɛmɔ naa abɔ hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulani fɛɛ yɛ. Ebua ŋshɔ mli nu fɛɛ naa, efee lɛ bibioo tamɔ tɔ mli nii, ni shikpɔŋ lɛ shishi bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli nu babaoo lɛ, etsi naa eto nitoohe. Ha shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ ashe Yehowa gbeyei. Ha je lɛŋ bii fɛɛ he akpokpo yɛ ehiɛ. Ejaakɛ lɛ ewie ni eba mli, lɛ efã ni je lɛ ma shi shiŋŋ. Yehowa haa majimaji lɛ ayiŋtoo feɔ yaka, ni etswaa amɛyiŋtoi lɛ efɔɔ. Yehowa yiŋtoi lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ, ni etsui susumɔi lɛ yɛ ha yinɔbii fɛɛ. Ajɔɔ maŋ ni eNyɔŋmɔ ji Yehowa, kɛ maŋ ni ehala akɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ lɛ. Yehowa jɔɔ ŋwɛi, ekwɛɔ, ni enaa gbɔmɛi abii fɛɛ. Ejɔɔ he ni eta yɛ emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, enaa shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ. Lɛ eshɔ mɛi fɛɛ atsui, ni enaa amɛnifeemɔi nii fɛɛ. Jeee tadulɔi babaoo haa maŋtsɛ yeɔ kunim, jeee tawulɔ ekãalɔ hewalɛ kpele lɛ hereɔ eyiwala. Yakatswaa ni akɛ hiɛ fɔɔ ta yaa okpɔŋɔ nɔ kɛha kunimyeli. Ehewalɛ kpele lɛ nyɛŋ mɔ yiwala ahere. Yehowa hiŋmɛi yɛ mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei, ni amɛhiɛ ka esuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ nɔ lɛ ahe. Yehowa aaajie amɛ kɛaajɛ gbele mli. Eeeha amɛyi ana wala yɛ hɔmɔ be mli. Wɔmiikwɛ Yehowa gbɛ, lɛ ji wɔbualɔ kɛ wɔtsɛŋ. Emli wɔnaa miishɛɛ yɛ, ejaakɛ egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ wɔhiɛ ka. Ao Yehowa, ha osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ kɛ wɔ ahi shi, bei abɔ ni wɔhiɛ ka onɔ nɛɛ. Hallelujah. Lala 34. Nyɔŋmɔ mlihilɛ yijiemɔ. Majie Yehowa yi be fɛɛ be. Eyijiemɔ aaaka midaaŋ daa nɛɛ. Mishwãa mifɔɔ Yehowa nɔ. Mɛi ni ayeɔ amɛ amim aaanu he, koni amɛmii ashɛ amɛhe. Ao, nyɛkɛ mi akafoa Yehowa agbojee, ni nyɛhaa wɔfea ekome kɛjiea egbɛi lɛ yi. Mitao Yehowa sɛɛgbɛ, ni ehere mi nɔ, ni ejie mi kɛjɛ migbeyeishemɔ fɛɛ mli. Ŋɔɔ ohiɛ ofɔ enɔ, ni ohiɛ eshwieŋ shi gbi ko gbi ko, shi moŋ ohiɛ aaaba nyam. Ohiafo bolɔ etsɛ Yehowa, ebo lɛ toi, ni ehere lɛ kɛjɛ ehaomɔi fɛɛ mli. Mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, Yehowa bɔfo lɛ bɔleɔ amɛhe kɛkpeɔ, ni ejieɔ amɛ. Nyɛsaa nyɛnaa nyɛkwɛa, ni nyɛaana akɛ Yehowa ŋɔɔ. Ajɔɔ gbɔmɔ ni baa lɛ abo lɛ. Nyɛshea Yehowa gbeyei, nyɛ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ejaakɛ mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ, nɔ ko nɔ ko fiŋ amɛ. Efiɔ jatabii, ni hɔmɔ yeɔ amɛ, shi mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ, nɔ kpakpa ko ehiaŋ amɛ. Ao, mibii, nyɛbaa, nyɛboa mi toi. Mibaatsɔɔ nyɛ bɔ ni asheɔ Yehowa gbeyei ahaa. Namɔ taoɔ akɛ eyi ana wala? Namɔ sumɔɔ akɛ etsɛ yɛ jeŋ ni ena nɔ kpakpa? Mɔ olilɛi mli ni ekafee efɔŋ. Mɔ onaabu hu mli ni ekamale. Wie ohe kɛjɛ efɔŋ he ni ofee ekpakpa. Taomɔ toiŋjɔlɛ ni onyiɛ no sɛɛ. Yehowa hiŋmɛi ka jalɔi ahe, ni efeɔ toi ehaa amɛbolɔmɔi. Yehowa jieɔ ehiɛ ekaa efɔŋfeelɔi, koni akakai amɛ kwraa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛ jalɔi fo tsɛ Yehowa lɛ, eboɔ amɛ toi, ehereɔ amɛ kɛjɛɔ amɛfimɔi fɛɛ amli. Yehowa bɛŋkɛɔ mɛi ni hiɛnɔkamɔ etã, ni ehereɔ mɛi ni werɛ eho amɛhe lɛ. Jalɔ naa amanehulu babaoo, shi Yehowa jieɔ lɛ kɛjɛɔ fɛɛ mli. Ebaa ewui ayi shweshweeshwe, ewu kome folo nɛkɛ ekuŋ. Efɔŋ nɔŋŋ aaagbe efɔŋfeelɔ, ni mɔ ni nyɛɔ jalɔ lɛ aaabu lɛ fɔ. Yehowa hereɔ etsuji ayiwala, mɛi ni baa lɛ abo lɛ, ebuŋ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko fɔ. Haleluya. Lala 35. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, okɛ mɛi ni kɛ mi ena lɛ ana. Okɛ mɛi ni kɛ mi wuɔ lɛ awu. Kɔ tsɛŋ wulu kɛ tsɛŋ bibioo ni ote shi oye obua mi. Gbalamɔ akplɔ kɛ lema owo mɛi ni nyiɛ misɛɛ lɛ. Kɛɛmɔ misusuma akɛ, mi ji oyiwalaheremɔ. Mɛi ni nyiɛ misɛɛ ni taoɔ mi agbe lɛ, ha amɛhiɛ ashwie shi, ni amɛhe guɔ agbo. Mɛi ni jwɛŋɔ mihe efɔŋ lɛ, ha ashwie amɛ kɛku sɛɛ kɛ hiɛgbele. Beni Yehowa bɔfo lɛ shwieɔ amɛ kɛyaa lɛ, ha amɛtsɔ tamɔ tutu yɛ kɔɔyɔɔ naa. Beni Yehowa bɔfo lɛ nyiɛ amɛsɛɛ lɛ, ha amɛgbɛ nɔ awo duŋ, ni enɔ ashamɔ. Mifeko amɛ efɔŋ ko kwraa, shi amɛtsɔ mi tsɔne amɛtee koni edu mi, ni amɛtsa bu kwɔŋkwɔŋ koni magbee mli ni magbo. Ha amɛhiɛ akpata trukaa. Ha tsɔne ni amɛ diɛŋtsɛ amɛtsɔ lɛ nɔŋŋ adu amɛ. Ha amɛgbee bu ni amɛtsa lɛ mli ni amɛhiɛ akpata. Kɛkɛ lɛ, misusuma mli aaafili lɛ yɛ Yehowa hewɔ. Mimii aaashɛ mihe, ejaakɛ ehere mi. Migbɔmɔtso muu lɛ fɛɛ aaakɛɛ akɛ, Ao Yehowa, namɔ tamɔ bo? Bo mɔ ni ohereɔ gbɔjɔlɔi kɛjɛɔ mɛi ni he wa waa fe amɛ lɛ adɛŋ, ni ohereɔ gbedelɔi kɛ ohiafoi kɛjɛɔ mɛi ni yeɔ amɛ amim lɛ adɛŋ. Odasefoi yiwalɔi teɔ shi woɔ mi. Amɛbiɔ mi nibii ni mileee he nɔ ko. Amɛkɛ efɔŋ toɔ mi ekpakpa najiaŋ. Mikla tete tɔ biti. Shi mi lɛ, beni amɛhe yeɔ lɛ, mibu kpekpe. Mikɛ ŋmaahilɛ wa mihe yi, ni mima miyitso shi misɔle. Tamɔ mɔ ni minyɛmi nuu he ŋkɔmɔ miyeɔ lɛ, minyiɛ mɔbɔmɔbɔ, ni mima miyi shi. Tamɔ mɔ ko ni enyɛ egbo, ni eye enyɛ he ŋkɔmɔ. Shi mi lɛ, kɛ mitɛ lɛ, amɛbuaa amɛhe naa kɛ miishɛɛ. Amɛbuaa amɛhe naa amɛwoɔ mi. Niiahetswialɔi ni mileee amɛ lɛ kpaaa mihe guɔ gbee. Amɛyeɔ mihe fɛo ni amɛfɔ̃ɔ. Amɛkpeɔ amɛnyanyɔji ashi amɛwoɔ mi. Ao Yehowa, mɛɛ be ookwɛ nɛɛ kɛyashi? Jiemɔ mi kɛjɛ amɛdɛŋ hiɛkpatamɔ mli. Heremɔ miyiwala kɛjɛ jatai nɛɛ adɛŋ. Kɛkɛ lɛ mada bo shi yɛ asafo kpele mli. Majie oyi yɛ mɛi pii ahiɛ. Kaaha mɛi ni nyɛɔ mi yakatswaa lɛ miiye mi yɔɔ, ni kaaha mɛi ni etsɔɔ mi yakatswaa lɛ miikpɛkpɛɛ mi. Ejaakɛ amɛwieee hejɔlɛ wiemɔ, shi moŋ amɛfoɔ saji amɛshwieɔ mɛi ni he jɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anɔ. Amɛgbɛɔ amɛdaaŋ hatoo amɛwoɔ mi. Amɛkɛɔ akɛ, Ye, ye, wɔna kɛ wɔhiŋmɛi. Ao Yehowa, bo diɛŋtsɛ ona, kaafee diŋŋ. Ao Yehowa, okɛ mi teŋ akajekɛ kwraa. MiNyɔŋmɔ kɛ miNuŋtsɔ, kojomɔ oha mi. Wo ohe nɔ, ni oye misane oha mi. Ao Yehowa, miNyɔŋmɔ, buu mi bem yɛ ojalɛ lɛ naa, ni kaaha mihenyɛlɔi lɛ miiye mi yɔɔ. Kaaha amɛmiikɛɛ yɛ amɛyiŋ akɛ, Gbeebi akle, nɔ ni wɔtaoɔ nɛ. Kaaha amɛmiikɛɛ akɛ, Wɔnine egbe lɛ. Mɛi ni nyaa yɛ mimanehulu hewɔ lɛ, ha ashwie amɛhiɛ ashi, ni amɛhiɛ agboi. Mɛi ni woɔ amɛhe nɔ, ni amɛtsɛɔ amɛhe yɛ minɔ lɛ, ha amɛhiɛgbele kɛ amɛhe guɔ gbee lɛ atsɔ amɛhe bo. Mɛi ni taoɔ mi ejurɔ lɛ, ha amɛbɔ oshe kɛ nyamɔ, ni amɛkɛɛ daa akɛ, Naa Nyɔŋmɔ je agbo. Lɛ enyaa etsumɔ ejurɔyeli he kɛ miishɛɛ. Kɛkɛ lɛ majaje ojalɛ lɛ, ni majie oyi daa nɛɛ. Hallelujah.